Kubuhlungu kuyadzabukisa ngiphelelwa ngemandla. Iyangimemeta inkondlo ithi mate ngetfule mhlambe kungaba ngemavami ekugcina ngoba vele lo mhlaba sewuvele ubhubhile. Mangithi ngiyetama kusabela ngiva umsinjwana lo uthi kubalisizana ukhala etindlebeni tami. Mangithi ngiyabuka ngesekudla ngibona indvodza ihleli bucadlwana ikhihla le-smartphone sisililo tiyehla kancane kancane tiyalandzelana kuhle kwemangeleti. Mangithi ngiyasondzela ngekukhatsateka ngitewuva kutsi ingabe le ndvodza ikhala ngani ayikhoni nekusho. Ngigijime ngiyobuta kutesimoya kutsi ingabe le ndvodza idliwa yini sithi simoya meyithambe enkondlweni. Ngithi mina kungani ungangichazeli wena sithi simoya mina kadze ngabhunguka. Ngabhunguka mhla tinyanga tiphendvula simoya tisenta emabhizinisi langasile. Ngigijime ngihambe ngiye enkondlweni mangifika enkondlweni inkondlo ithi kadze ngakulindza. Ngithi mina ungabe usaphutisa emaseko nkondlo ngichazele. Ithi inkondla le ndvodza loyibonako kadze yafa. Yafa mhla kuhamba abatali bayo emhlabeni. Ngithi mina hawu kanjani ngoba nayi ngiyayibona iyalila. Ithi me ithi le ndvodza ayinalo likubo. Likubo ladliwa bo-anti labangasile ngoba evele lifo letiwula lidliwa ngetihlakaniphi. Ngithi mina kanjani ithi angithi nalo hulumende lenimthembile uniholele ekufeni. Imisebenzi ayikho likati lilale etiko sinkwa asikho. Lo hulumende wanamuhla sewuthengwa ngemali. Ngithi mina kanjani ithi ungabe usabuta lokuningi myekele. Mkhulule alale ngekuthula ngoba kwakhe vele akusekho. Ngithi mina ulala ngekuthula kanjani lo mvumbona lila kanjena. Ngoba ngiyo kanye le mimoya lena lehusha mihla nemalanga isilethela kusizi. Ngoba le mimoya lena yebantu labangalalanga ngekuthula. Emaliba sewabhalalala ngekuthula kepha kuthula kukho. Ithi inkondlo meyithi kude nami lengingakwenta leli vese livele libhubhile. Ngithi mina kutenkondlo nkondlo nkondlo umane ugijima uye esimoyeni umane usitshelele esimoya sigucule leli vesi buyele esimeni salo ngoba vele lokhu akusesiko. Imbongi mate.